Jæja, frábær karakter að ná þessu í óttaleik á heimann. Það bara frábært. Við komum hingað við öllu, við vissum að ætlum leik á sunnudaginn. Við vorum staðanir í því að ná þessu yfir í dag. Og bara frábært bara fyrir handbóltan að fá líka leik á sunnudaginn. Bara geðvikt. Byrjaði ekki að leita ekki vel út svona, já, fyrstu mínútur? Nei, við vorum kannski of ákafir í byrjunum að ætlum okkur of mikið. Skor tömörk eitt í sókn og allt það. En síðan bara við föttum okkur að vera hans rólir á boltan og þá myndi mörkin koma hægt og bíta því og taka bara einu vörn og einu sókn í einu. Þeir eru komin í sem mestu vandræðin virðist vera og gerir þið 6-0. Það rosalega sterkt á í Austurborgin. Það rosalega sterkt. Ég meina þeir skoruðu 34 mörk á seinast minni. 24, það er líka munin líka hjá okkur að vörn, markvarsla. Það segjum hvað það kláluðu upp í dag og uppskorum sigur. Munar náttúrulega miklu að Jóhann Gunnar, hann virðist geta að spila. Það bara munar heilmiklu, þetta er bara maður sem kann handbolta á það. Og við erum með menn í allar stöður og bara enn meiri plús að hafa hann að það. Takk fyrir það. Takk fyrir.